hlelo sibe naye kumadima nebenkosi lenhle kulolu hlelo lolu namhla futhi kanjalo ngizithe angimvusele kanhlane sesike sizokhulumisana indzaba ikakhulu sithina sibuka inkundlente ekuchumana sabona basukuma bemavele ehlukahlukene kukhala ngokuthi silo semhlaba ingonyama sihambe semisa umsebenzi we-Trade Union Congress of Swaziland ithukoswa nebenkosi lenhle lobofanele ukuthi kubanjwe lapha ekahlathi lokho ke nebenkosi lenhle bese kuthi asengumlanza wanhlane ngoba uyathinzeka la kule ndzaba lena kepha nje singangeni kuyo le ndzaba ngicela ukuthi ubavusele Thunda Dr Bafokazana. Asibonge ndodeni sivusele kuwo onke eMaswati nabo bonke nje labalalele le channel eMaswati lefinyelela khashane ngisho eZimbabwe bozayiye yonke lenzawo. Yebo Nhlane siyabonga kakhulu Nhlane sesingemalanga singabonani Nhlane empeleni nasi besifisile nasiyokuvusela eshiselweni ngoba phela sinenawe sasidose nanzima ngaphambilini wahamba nako so uyahamba kodwa nje kunjani vele eshiselweni. Eshiselweni kumnanzi ngoba kunemsebenzi lekufuneka siwente lesiwentako long lapha nje ngisuka khona kunemsebenzi solo yasetshenziswa so ngicabanga ukuthi inkinga letikhona tifana netelivelonke nje kepha ke sikhonela kona ukuthi konke lokunembuto kunempendulo. Thunda Bafokazana umuntu losana experience kusukela eTulu kuya phasi empeleni ichiselo ulati kakhulu ngoba vele wakhona so ngifuna uku-understand kahle ukuthi na ubukisisa la uqhamuka khona nala sokhona khona yinto ngokusidako wena kusukwathi kubamba lo msebenzi wakhona mshiyalo. Angathi njolini kulukhuni kusho lokulula ngilokuthi ngiye ngithatha umsebenzi lengithunywe wona ngibuke wona ngingede ngachathanisa kepha ke ukhanze ukuthi mhlambe le ngikwentako sengiyakhumbula ukuthi nangilapha nakulokunye lengangubona nakulokunye lokwangisida ukuthi ngichache letinye tinkinga kulukhuni kona manje lela ngikhona khona senginengi kakhulu lo kuhambelana neSwaziland custom kanti lapha ku lengathi mainstream kugcwele kakhulu kudominate lama national policies lengakahluki kuSwaziland custom but ehluke in that lena so sebentana nabo babetkhulu nemimango ula kuyo kanzi la ku mainstream ngila usebenta khona ikakhulu ngebantu la nguwe direct nabe sikhulu sinenkinga emangweni wawo sikhuluma nawe ukhulume naso kude nalomthumela kwemkhathini ukuthi ake uyokhuluma lenzawo i-experience lesatisfy kakhulu leyo ngoba usedude kakhulu kulabantu nekuthi conza letindvo nalokumise nje lelive netimiso telive ngila kunemehluko khona kuba la ngikhona nyana. Nhlane you are a diplomat diplomat ngekakhanza ku FAO ubambe ngabe kwakuse Geneva yini empeleni kwakuse Geneva yes ubambe lelive usebenza nangakhona ngifuna ku-understand ke lapha ukuthi njengoba wena so witness nemhlaba ukuthi food self sufficiency idinga kangakanani yakho kanjani futhi nema problems you appreciate from the various countries ohlangana nawo yinto yendako kulama experience lo nawo kusita Tshiselo utsinzinzaba lenkulu yabo yakudla kukhona lokunengi ngitama nami kubambisa live ekuthenini sikukhutsate lenzaba indzaba elihleliso ngoba uma ngabe kwakhiwa imiti emasimini la kufanele kulinywe khona asikhona nokuthi singakhuluma ngekuthi sitayicosha indlala ngoba lamasimu sesihlanyele tindlu nemadlelweni
kanti lo hleliso lwalukhona lolentela kona ukuthi kongiwe lo mhlaba sitowukhona sisitukulwane letawo tikhanze kukahle nato tikhone kuphila nyalo nje na ungakuhambe